Оха хӀун дина бара? Кадишка бохуш цхьа хелхийлаш, цуьнан пхи кӀот чохь, вот цуьнан, ша хьалха хӀинца дуьйцуш яра, кхин ши шо ах шо хатуьйхира цунна, иза вац, YouTube чохь аьллера ша, Францехь корта баьккхинарг. Шен герой ву хета шена аьлла. Ши шо ах шо хатуьйхира шена браслет йиллина шен бохуш. Оппала. Всё-таки не торопятся, да, никуда? А уже, да, там рассказывает, уже ши-кхо шо ду ша таскать еш по судам. ХӀинца вот уже последний суд, 2,5 года, браслет йиллина, только на работу, обратно, на работу, обратно. Представь, просто ша YouTube чохь просто аьллера ша баха, иштта шен герой хета шена аьлла. По-моему, хӀорш чӀагӀлуш бу меца. Нийса цунна дина, нийса цунна дина. Браслет хан дӀа ма яьлла, новкъа яьлла. И браслет найзик йилни цунна, мо йилна цу браслет. Метте йилла еш бай. Кога тӀе йилла, хьагойт ша, я демонстрировать еш. Ша хӀума ца аьллера ша, просто YouTube чохь. Шен массо а хьа а деана, хьалха а деттина. Короче, её очень долго, оказывается, они туда-сюда тягают. И герой вуй бен ца аьллера ша. Маршалла дорогие. После этого чӀогӀа кӀад ма еллера, хӀу яра, Пармате эфире ваьхаш, цигахь и поддерживать веш, я Ӏаш ма яри. Ну, её, видимо, сильно прижали, действительно. ХӀорш вагӀа, TikTok чохь келлер лоьхуш бу хӀорш, вообще ненормальные, что ли, эти люди. Законаш хийцаделла, хийцалуш дуй ца хаьа теша царна. Цигахь нохчийн мотт бийцахь, кхетар ма бац, а керста, зуда шайн нохчийн мотт ма яра дуьйцу цара иза. Ош. Точно, лела хууш берш бу-кх. А, лела хууш берш. ХӀокху Ӏедал система юкъа чӀогӀа проблема ца хета иза наха, сайн ма чӀогӀа. Хьекъал долуш, интеллектуальный. IQ 200 хир ю цунах хьахетарехь. Бахшога, ладугӀуш бан бойуш чӀогӀа шуна. Аса самый низер ю шуна, шуна хаийта дац. Кхин запись ю, кхин ерг ю, аша вовшийн деш долу амилша дерриге. Ну, цхьа бакъ ду, аса юха бах, шу и офицераш долу пасечухули, хӀунда аьлча демократаш дуй бохуш. Уьш юьстахбевлла бу бахьа, уьш бакъ дац, шуна офицераш дина да. Рядовой тӀера дина шуна йовкхеташ ю шуна конкретно, дуй. Яц къайлаха, аша санна тешнабехк берш, дӀабохуш ду-кх шуьга. Полностью. Или аша тхо, или шу. Цхьаъ хир ду хьуна хӀинца. ХӀокхара цхьа мотт бетташ вуй, олу Дела воккхур вац, шуьга дӀабоху, хьан эр ду ас, сайн цӀарах. Сайн цӀарах, ас деш ду-кх шуна. Со цхьа мотт бетташ вац, ас шуьга дӀабоху, шу дӀабохуш ву со. Шуьга ас нохчий терроризировать бойтур бац боху ас. Нохчий муьлхачу кхетамехь валахь, муьлхачу динехь валахь, маьрша ву боху ас. Шу пришман долчий, шуьга охьатаьӀа бойтур бац боху ас, нохчий демократический пачхьалкхехь беш болу нохчий тетте. Это? Со шуна тӀе дӀаделла ву боху ас. Шу дукха екар яц боху ас. Ас шайн Ӏуьрг юй, цунна дола дийр ду, я цунна дола дойтур ду шуьга. И ши пӀелг билла йолу шайн Ӏуьргий боьрша йоцуш йолу. И боху шуьга. Рамштайнас дӀаяйтина вайн Францера вай комнатный террорист Шахид мопед дӀахӀоттавелла вайн. Шуна хӀара къамелаш марха ца довлий, шу чӀогӀа кӀентий ду-кх шуна. ХӀокхунна боху, хӀокхунна боху уже беш бу хьуна. ХӀара цхьа видео дӀа а гайтина, тӀаккха со встречу цхьана шина кхаьнна сатӀехь, йиш хир яц шуна. Дика ду. Бусулба дин тӀехь лаьтташ болу вежарий, йижарий буй, АллахӀа сий дойла церан, АллахӀа гӀо дойла хӀокху умматана, бусулба нахана, Дала бусулба дин тола а дойла, Дала юкъара нажас яц, хӀорш вайн юкъара дӀайогӀийла. Кхин кхана ала ма дац сан. Дала кхин тӀаьхье юй хӀаллакйина дӀайоккхийла. Хьан кхин тӀаьхье хир ю хӀорш санна дуй? Эдаш, хӀорш санна хир ю кхин тӀаьхье. Пайхамаран хӀума олуш волу стаг вац, и боьха стаг хила веза. И Делах яьлла хӀума ю иза, цунна цхьа а дин да дац цуьнга. И корта кхоьссина тӀера дӀаяхийта езаш ю цунна. ТӀекхаьччо дуй? Уьш Пхи-ялх шайтӀо шух чугӀо лелаш дац, тӀекхаьччо дон, шен маска йоле тӀе дац, тӀекхаьччо тӀе хӀума йогӀийта цунна дон, тӀе тухий, тухий, горе ягӀийта, дӀаяккха, шуна ял хир ю шуна. Ас фатва ло-кх шуна, дой, шуна ял хир ю шуна. Пхи-ялх иблис дийна дӀадоккхий вай, хьан цӀане еш ю шуна хӀумаш. Ял хир ю шуна вай. Вай массарна ял хир ю шуна, вайн тӀаьхьа ду шуна уьш хьаягӀар. Уьш бусулба яц, бусулба стаг бусулба стаг сий тӀе кхийдар вац, бусулба стаг бусулба дин сий тӀе кхийдар вац. Салам алейкум. Бусулба сий тӀе кхийдар вац. Уьш Делах боьлу нах бу, уьш керста бу, уьш бусулба бац. Уьш Делах йолу хӀумаш, уьш тӀекхаьччо, иза маска тӀе а юьйхьна шайн дац, лара а еана, тоьх, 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 вырубить вина, гор вахийтина, тӀетаӀо еза. ХӀун дина, муха дина дийца оьшуш дац шуна, цхьаммий дас дийца оьшуш дац шуна. ДӀаягӀийта уьш, гор дӀаяхьа уьш вайн юкъара. И нечистоташ дӀаяхьа, уьш кхин тебале вайн юкъахь, кхин яржале дӀаяхьа уьш. Салам алейкум. ДӀаяхьа и хӀумаш вайн юкъара. Валлахи, вайн Дала оьгӀазло йийр ю шуна. Дала наказание йийр ю шуна, дӀаяхьа и хӀумаш вайн юкъара. Уьш уггар максимум валахь, уьш цхьа 15-20 вац уьш вайн юкъахь. Максимум уьш валахь. Уьш вайн дӀабаха цхьа а проблема яц шуна. Церан чӀогӀанаш дӀа а бохуш, къийна дац вай? Оцу шу ю вай, дӀаяха а ца яха, Дела дӀа. Вежарий, йижарий, Аллах реза хуьлда шу массарна, тӀе-тӀе долу наимос дийцина, селхана дуьйна царна дог эча, цхьа боьха къамел хезча дуьйна метта ца вогӀуш Ӏаш ву со. Аллах бусулба нахана толам лойла, Аллах бусулба дин тола дойла. Дала пайхамаран сий тӀе мел кхийчуьнга хӀаллаквина дӀаваккхийла, Дала кхел йойла царна, Делан неӀалт хуьлийла царна. Адамийн неӀалт хуьлийла царна, маликийн неӀалт хуьлийла царна. Амин, я Аллах, амин. Дала доьдойла церан, Дала церан беркат дойла церан, Дала кхел йойла царна. Шуьга кхин ала кхин хӀума дац дуй. Иштта дӀа мел аьлла долу, боьха мел долу хӀума дуй, элчан хьокъехь, алейхиссалату вассалам, шуна а, шун охӀлана а хуьлийла иза. И боху ас, сайгара дӀабоху ас, хӀета Мухьаммад, шуна хьа а дуьйлу со венаш. Шу каро валар дац, алхьамдулиллах, сатуьйсуш ву-кх со. Шу муртадаш яц, шу диссан дӀа а дохуш, хӀо дуьнен чу дӀавахар сатуьйсуш ву-кх со дуй, валла билла со караяц дуй, шу сом валар иштта со сатуьйсуш ву Аллахьан некъа тӀехь, хӀо жихӀадехь дуй, со цхьа шеко йоцуш Аллахьан некъа тӀехь ву со. Шу муртадаш яц, шу кхиссина кортош ду, дӀа а йогӀуш дац, шу каро дац, сайн са дӀадахийтина Делан новкъахь, сатесна ву-кх со Аллахьан дуьхьа, Аллахьан дуьхьа ву-кх, кхетий шу, шу муртадаш. ДӀайолийша тхуна юкъара, Дала кхел шуна яраш. Делан неӀалт хуьлийла шуна, адамийн неӀалт хуьлийла шуна, массо а адамийн неӀалт хуьлийла шуна. Вежарий, йижарий, массарна Аллах реза хуьлийла поддержка мел йинчарна, къинтӀера довлалаш суна. Шу ламазаш Дала къобалдойла, Дала диканехь цхьаьнатухийла вай. Аллах Дала. И Муслим, Бухари, уьш бусулба дуьйцуш берш буй, и харцо кхуллуш. Уьш бай беза бах цо. Аса хаза хьадеана дин хӀара ду хаза дӀадуьйцуш. Хаза ва, ма хаза ду хӀара аьлла, тӀелоцуш долу дин ду хӀара. Это? Ас хьо жихади ву лично, да? И конкретный зиндикъ ву. Маршал ду массаьрга кхеталц. Ас хьо тхо муьлш ду, ас хьуна хоуьйтур ду лично. Валлахь, шу гӀуккхум дац, нах хьийза бу уьш. Аша Европе баьхкина, аш бара уьш шунах аттахьара. Не, непонятно, ца цо, Муслим, Бухари, уьш бу те цо, Аллахьан тӀе харцо кхоьллина бу, вуьйцуш берш, бай беза бу. ЦӀерш я Ӏедал долуш нах бац уьш. Уьш бохуш. Представь, ЧӀехка чӀогӀа ойла йо-кх ас, TikTok чу хойшина, TikTok чу хойшина. Просто ойла йо ас балхана. Буту, личку чу вала хала дац, цига видео хьакхаьччо. Всё, баркалла, Дела реза хила. Фатва дала, хьан мила ву те, во, тӀаккха вац цо, положение, фатва делиша. Ух, юккъом. ХӀун бара? Фатва дала, хьан мила ву те, бара сан? Ас буту. Налево-направо дӀасуьйш дара цо фатваш. ТӀаьхьа боьлла сардам, чӀогӀа сардам бара шуна. Массеран нехан неӀалт хила шуна. Ба 7 миллиардов человек на планете, шу дуьйцу, а? Ас мубахӀиле кхойкху уьш хӀинца, тахана Ӏаьржа байракх дӀа а тоьхна, полностью мубахӀиле кхойкхур бу ас уьш, дуй. Ца каро цхьа кхетий, ца карош хьерабевлла, дац, акхаро яц. Яц, нету. Хабарш дуьйцуш, шаьш ма яц, ма просто ца карош. Цхьабакъ ду, Францехь хиъна, фатваш луш верг. И чӀогӀа интересный ву-кх суна уже. Абу Араб, яхь, селхана йийцина йолу видеош, и хӀуманаш сарахь тӀаккха паргӀат дӀагойтур ю вай. Мегар ду, цхьа а проблема яц, хьан гӀуллакх де, Дела реза хуьлийла, Абстед. Дела реза хуьлийла, хьо вацахьара йиш яцара. Дела реза массарна а хуьлда. Вуьшта-м ладугӀуш хир ву со. Рамшер, хьайн Telegram чу кураторш тхуна а бовзийта хӀума а дац суна, оха иштта звук хӀума а тхуна а кховдеш цара. ХӀума дича, чӀогӀа дика хир дара. Ца кхийтира со тхоьзан юхала. И цхьа Telegram чу кураторш бац, иштта тхуьйца гергал цаьрга дӀатасийча дика хир дара бахара аса. Проблема яц, проблема яц, эцу Аллах подвалчохь латтош ву вай, цо хьалокху вайна оьшург. Всё. Эфир чохь хилла, и цхьа ислам нохчи, и вообще реально цомгуш ву моьтту суна. Цо бийцина боху вообще. Центр мила бара? Цхьа ислам нохчи а вара-кх сан, формате муто вара-кх цунна хабар дуьйцуш. Ислам, цунна видео ца гайтахь, новкъа ца вала со, цхьа видео гойту ас, еха а яц. Окхунах чӀогӀа тера ву ислам, цуьнан поведение, да? Это явно, что у него творится в голове. Карабаьхкина болу зударий шен мегаш ву бахара цо, ай, уккхул гал ву, коьртахь реально, тойзана а нийса бахара цо, лечиться дан деза со, коьртахь. Не, с таким пониманием и вообще через норвежскую школу чекх ма ваьлла кхечу вац-кх со. И ду самое удивительное. И вообще варвар на границе сразу мира, то есть Арабистане войти. Чуьйцович, цхьана Норвегия, цхьана. И интересно, вот и норвежский школа, дукха йиш ю, иштта лаьцна низам ду-кх, да, пачхьалкхо. 2002, иштта лаьцна низам ду-кх, да, пачхьалкхо. Пачхьалкхе урхалла ду-кх, да, тӀем вахара, хьалхабевлларш, да, президент, тӀаккха, да, цунна гонахь, мел хала бу, да, тӀемалой, депутаташ, массара иштта лаьцна низам ду-кх. ТӀаккха низам 2002 года олу цунах, тӀаккха иза низам тӀем хьолаца иштта связанный низам ду-кх иза, да, вай мохк паргӀат баккхалц, цхьа низам, военный оха цхьа низам хила деза вай, тӀаккха низам тӀе а лаьцна, пачхьалкхан низамца догӀуш хӀума ду иза, конституцица догӀуш хӀума ду иза, тӀаккха, дин оха мегаш, мага мегаш, иштта тӀелаца мегаш. ТӀелаца низам ду иза. ТӀаккха ца гонахь иштта хьо вистхилча ду, иза хьуна билгал, цунах хӀу до иза, оцу низам тӀе тожна вай дӀа хӀунда даха деза, и билгал дохкадарехь, тӀе со. Шамил, уггар хьалха вай дӀадуьйла делча, вай дуьххьара, даже совет Ӏедал доьхначул тӀаьхьа, и массо а къаьмнашна шайн маьрша дала бакъо елча, вай къомо иза вай маьрша довлара, довла дезаш хилар, иза, и Ӏалашо а хӀоттийна, иза цу хенахь, я иза гӀулч яккхар-кх вай къомо, Делан къинхетамца, цу хенахь дуьйна дӀа вай къомо билгалбаьккхина некъ, вай бусулба хиларе терра, вай дин, ислам дин ду. ТӀаккха вай маьрша хила, вай махка дай долуш, вай махкахь бусулба дин долуш, иштта дехар ду аьлла, иза Ӏалашо цу хенахь дуьйна вай хӀоттийна йолуш ю. Иза Джовхар виъчи, АллахӀ декъал войла иза, вай дӀа мел кхелнаш. Цу хенахь вай билгал яьккхина ю, вай дин ислам хилар, вай дехар долу закон иза АллахӀ закон хилар, хӀунда аьлча вай бусулба ду. Бусулба хиларе терра вай эцу ислам дозанашкахь, и дозанаш лардеш дехар ду аьлла. Цу хенахь дуьйна вай Ӏалашо билгал яьккхина йолуш ю вай. Вай цкъа дац, вай ислам дин Ӏад дитина, кхин низам ца оьцур ду аьлла, иза билгал даьккхина дац вай. Цундела и конституци, массо а хӀума вай ма-аллара, вай дуьххьара дуьйцуш ма-аллара, хьоьга дерриге а хӀума цхьана меттехь хийца ца ло, вай лиъча хийца ца ло, хӀунда аьлча иза, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дахаре хьаьвсичи, мел хан 13 шарахь, и Дела цхьаъ вар тӀекхойкхуш, хан дӀаяьхьна цо, и нах кечбеш, кечамбеш. И тайпа цхьана коммунистийн Ӏедал кӀелахь а Ӏийна, уггар вай деш нах, Ӏелам нах, дика нах хӀаллак а бина, кхин и дин дийца а ца дуьйцуш, оццул долу эцу низам юкъахь Ӏийна, Ӏийна, вай маьрша довлучул тӀаьхьа, вай дерриге а хӀума нисдан, вайна кечбан нах беза, хан еза, вай нах кӀез-кӀезиг кхета а беш дӀадаха деза вай. Эцу агӀор уггар йоккха вай яьккхина гӀулч нийсаниг хӀун дара, вай дуьнен тӀехь мел болу Ӏелам нах вай деш дерг нийса хилар билгалдоккхуш, вайна маршо хаьржира вай, вай дин ислам хаьржира вай, вай пачхьалкх иза хила езаш хилар, вай махкахь вай дай хир ду, вай цхьанне керста нахана муьтӀахь долуш, церан уьш вай куьйгаллехь болуш хир дац, хила еза юкъаметтиг, бусулба динехь ду керста валахь, цаьрца юкъаметтиг лелаяр, машар бар, нийсо лелаяр, йохк-эцар лелаяр, и юкъаметтиг лелор ю динехь мегаш ерг. Амма вай церан лай хила, уьш вай коьртахь болуш хир бац аьлла, и харжам вай бина болуш бара. И харжам бина болуш вай хьадохуш, тӀаккха эцу хенахь вай шарӀ хила деза, тӀаккха вай коьрта закон шарӀ хила деза аьлча, юкъадаьлла законаш ду, вай махкахь шарӀ, низам хир ду. И шарӀ низам аьлча, Дала хӀоттийна долу дин ислам цу чохь, Дала вай магийтинарг лела а деш, ца магийтинарг Ӏад дуьтуш, иштта хир ду аьлла. Цу хенахь билгалдаьккхина дара вай. Амма вай доӀа Делан къинхетамца АллахӀ шайх комаьршаллица, вай бусулба нах, вай барт хилан, вайна нийсо езан, эцу хӀумо вай нийса хилар, цхьа уггар йоккха билгало яра, и кӀеззиг хан чохь АллахӀ вайн толам белар, тӀаккха аьтту бира вай. И толам белчи, цул тӀаьхьа вай ницкъ кхоччуш кепара Аслан иштта баьхкинчу хенахь куьйгалле, АллахӀ декъал бойла вай дӀа мел кхелнаш. Цу хенахь и дин вайн дезан, тӀаккха вай нах бацахь, вай ницкъ бацахь, амма дин дезарна, массо а агӀор шарӀаца вай дахар хилийта, вайн дало бахьанаш цу хенахь дина ду. ТӀаккха и 2002-гӀа шарахь, и кхин тӀе чӀагӀдина цигахь, вай ма-аллара, дуьххьара вай хӀоттийна Ӏалашо иза йолуш ю, цхьаберш и дешнашех тасало, амма и дешнаш вай даимна билггал дӀакхайкхийнарг лачкъа а ца деш вай къомо, вай бусулба пачхьалкх хилар, вайна и дин дезаш хилар ду. 2002-гӀа шарахь, тӀом шолгӀа тӀома чу биъначу хенахь, вай барт ца кха вайна хуьлуш боцу толам, Дала уггар доккха дина долу амар цхьаъ хила, барт хила, нагахь санна шу къастахь, декъалахь, шу ницкъ дӀабер бу, шу эшар ду, аьлла долу эцу хӀуманна ойла йина, само йина, вежарша юха вай цхьаьна тохийта. Дин, оьрсийн маттахь аьлча, и терминологиш лелош, амма хуьйцуш цхьа хӀума доцуш, вайн юкъахь и къовсам, и цакхетам хӀинца хьабохуш бу, вайн юкъахь хилла цхьа шо дуьнен тӀехь бу. Тахана эцу хенахь вай болу деш нах, Ӏелам нах, тӀеман куьйгалхой берриге вовшахкхетта, юха кхин тӀе чӀагӀдеш, вай дин ислам дин ду, вай Ӏалашо вай мохк маьрша баккхар ю, вай цхьанна махкана тӀелетта дац, вай мостагӀа вайна тӀелеттачу хенахь цунна дуьхьало еш ду вай ницкъ кхоччуш кепара. ТӀаккха эцу низамо цу хенахь тӀелаьцнарг барт хӀун бу уггар коьртаниг, юха тӀечӀагӀдина кхин керла хӀума цигахь, вай хӀинццалца даимна вай хилла Ӏалашо тӀечӀагӀъяр доцург кхин керла дина ма дац, вай коьрта конституци цигахь коьртаниг Къуръан, суннат, бусулба динца бохург ду, вай деш долу хӀума цу дозанехь хир ду. ШолгӀа, тӀаккха вай пачхьалкх бохург ца волу, иза лардан дезаш хилар, юха ГКО аьлла цу хенахь, и да лаьцна хиллачара вай билгал ма даккхара, иза низам, и шура дагабовлар, и кхеташо вовшахдоьхна, деш долу хӀума эцу кхеташоно дагабевлла дийр а ду, цу юкъахь, кхеташонан юкъахь Ӏеламнех совет, Ӏеламнех совет кхоьллина деш долу хӀума, вай дуьнен тӀехь болу Ӏеламнахе хӀоттар ду. Ӏеламнаха дагадовр ду, нийса динехь хила ма деза вай дийр ду аьлла, массо а дало бахьанаш да деш, и низам тӀеийцар цу хенахь, тӀеийцар, тӀаккха эцу низамо, и тӀеэцначул тӀаьхьа массо а муджахӀидаший, массо а эцу вай махкахь къахьоьгуш болчеран барт хила, и цхьана хӀуманна тӀе баьхкинчу хенахь, вай иштта дӀадоьдуш, тӀаккха вай цхьа хан яьлча, вайн юха тешалла доккху вайна, иза деш динарг нийса дац аьлла, юха вайн юкъахь цхьацца хӀуманаш, питанаш меттахдовлар, иза вай динарг, вай кхайкхийна шарӀ, вай лелийнарг, Ӏелам нах болуш, деш нах болуш, дуьнен тӀехь мел болу баккхий нах, Ӏелам наха къобал деш, вай хьабеана некъ, иза цхьанна кепара динца богӀуш бацара, вай пачхьалкх меттана, Ӏарбой кхин дош хийца, я кхечо аьлла меттана вай шура аьлча, и дешнаш хийца доцург, цхьа а тӀетухуш хӀума доцуш, амма юкъахь вай питанаш дуьйладелар, декъа а делар, тӀаккха цунах, цул тӀаьхьа иза кхоьллина дерг доха а деш, кху дуьненан юкъараллехь кхин чӀогӀа халифат аьлла цӀе а тиллина, и дерриге а нийса дац, шаьш дийриг нийса ду аьлла, кхин и цӀераш хийцар доцург, цхьа нислуш хӀума доцуш, даима фитнаш хьадаьхкина ду вайн, амма вайна ци доцца аьлча, цу 2002-чу шарахь бина болу барт, иза бусулба динций, кху дуьненан юкъара низамашций, вай къомо арабаьккхина некъаций, массо а меттехь вай корта айббина дӀакхайкхо йиш йолуш, вай пачхьалкх еза алар, вайна тӀелетта мостагӀа ву вай маьрша довла гӀерташ хилар, вайн пачхьалкх кхолла гӀерта аьлла, и Ӏалашо, шолгӀа динца цхьа а дуьхьал доцуш, дин, вай дин ислам ду, вай дац атеисташ дац, вай кхечу тӀулгашна, я жӀарашна Ӏибадат дина нах дац, вай ислам дин долуш бусулба нах ду. Иза Европехь я муьлхха керста нах демократи аьлча, цунах масех маьӀна далало, Ӏеламнаха ма-аллара. Амма демократи, къоман шен лаам, шен лаамций, шен пачхьалкх кхолла церан бакъо ю аьлча, вай къоман бусулба хиларе терра, вайна ислам дин чохь а йолуш, и пачхьалкх еза вайна, иза къобалйина, иза кхолла бахьанаш лелийна вай къомо. Цундела эцу тӀехь юкъа вай къомо яьккхина гӀулч ю, хьегна къа ду, и 2002-чу шарахь бина барт вай тахана, вай даима билгалдоккхуш дерг цу тӀехь ду, хӀинца вай лелош йолу арахь, вай Ӏедало, правительство арахь йолу. И бух цу тӀехь бу вай, хӀунда аьлча динций цхьанне кепара дуьхьал догӀуш дац, тӀаккха дуьненан юкъара низамашций, вай къомо дуьххьара дуьйна арабаьккхина некъаций, ша дерриге нийса долуш, муьлхха хьекъал долу адам кхетар долуш, нийса некъ бу-кх. Шамил, велла. Алла реза хуьлда, Абдурахим. Ма чӀогӀа йо-йо дийцира вай. Бу дина иштта бакъдан гӀерташ. Маршалла ду массаьрга, маршалла луш ду вай хьоме нохчий. Цхьа хӀума эр дарий аша, цхьа вопрос дара сан. Коста-Рика йовзий суна цхьаннена? ХӀун хаьттара? Марша вогӀу. Марша вогӀу, Ибра. Коста-Рика страна йовзий хьуна? Иштта название йовзар доцу Коста-Рика. Больше ничего, к сожалению. ХӀинца цхьа кӀезиг информация хьажар со про эту страну. У них ни армии, ничего военного нету. Все направления у них: учёба, работа, стройка и всё. Всё на жизнь. Цхьа армия, цхьа солдаташ бац, цхьа хӀума яц. Живут мирно. Декъа самукъа а долуш, Ӏаш бу-кх эцу махкахь. Зима ю шуна и страна. Бусулба дин чу дахьа деза-кх царна. Марша вогӀу. Марша вогӀу, Заза. А самый, вот. Слишком спокойно живут, и ду хаза. ЧӀогӀа хаза Ӏаш бу уьш, хьажа Коста-Рика чу язъе. Вообще нету у них ни военнослужащих, вообще армии нету. И видео яцара, Ибрахим, а гайтинарг, и жалоба кхоьссина, удалить ма йитина цара с Фейсбука. Да. Да, кто-то пожаловался, но кто, непонятно. Просто у нас с умельцами чуть-чуть проблема, да, все как бы слушатели, все потребители. А шайла видеош, шаеш, желательно на английский язык ещё. Иштта, хӀокхара лелош болу гӀуллакх буй, нохчийн къоман тӀехь лаьтташ болу бала хӀунда лаьтташ бу ша дайташ цхьа дӀа а гойтуш. И болх бан безаш, но, к сожалению, ша вуьгу иштта. Да. ХӀинца и логика хетий шу. ХӀинца, допустим, шайн вайнси эфир тӀехь низам, шариат, ислам, шадерг дийцина цара, короче, да, что хотят исламское государство. И когда кто-то опубликовал их же голосовой чат, они подают жалобу. То есть, как это понимать? Там, скорее всего, жалобу подали же, права на авторство. Я говорю, дон цигахь, скорее всего, а не за содержание. Нет, причина хӀун хила мегаш яра цига. Но они же недовольны, что кто-то опубликовал их голосовой чат. Права авторства было, Эльдар. Мы тоже можем подать, если на голоса тут, Не, хьо бахьана боху ас, повод, причину, да, там причину можно озвучить какую угодно. Но содержание этого ролика, значит, им не нравится, что кто-то опубликовал содержание их ролика, которые сами всё это проговорили про исламское государство и так далее. Да, как бы, если у них всё там нормально, зачем они жалуются? Потому что это, наоборот, им только рекламу делает. Да, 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 какой смысл? Наоборот, ещё репостните, распространяйте, переводите на все языки. Мы хотим исламское государство. Иштта ала ца деза цара. Нохчийн маттахь дийцина цара иза. Пачхьалкх, бусалба пачхьалкх, низамий, шадерриге, типа, не озвучивайте это, не комментируйте, и нохчашна юкъахь дицдеш ду иза. Вот нохчаша должны знать, что бусалба пачхьалкх хир ю, короче, а вукхарна и дӀагайта мегар дац, короче. Это наши внутри у нас свои цели, а для кефиров мы, короче, будем другое говорить. Поэтому это не комментируйте, не переводите. То есть пожаловались кефирам, Facebook, Цукерберг, ему пожаловались. Обратились в кефирский суд, да? Тум со смотри, антитеррорин жалоб кхоьссина, канал удалил там на Ютубе. Тумсос, чи проекту. Проект Тумсо. Да, да. Просто нохчашна ган дезаш ду хӀара, хьан хьовсийша, нохчийн маттахь цхьаъ дуьйцуш, важа дуьйцуш, тӀаккха комментировать, переводить ма де, и нохчийн маттахь иштта Ӏаддитта. Не озвучивайте наши скрытые планы. Мы хотим вас в будущем сделать рабами, но вы молча, короче, соглашайтесь и двигайтесь, помогайте нам делать вас рабами. Кефирш ма буй кху чохь? ДӀалуьйчу, дӀалуьйчу. Цхьа а вац. Байна, байна, ИбрахӀим, супер. Атеисташ, безбожникаш мукъана буй кху чохь? Ша берш буй те аьлла хета суна. Атеисташ тамаш боху карабахь. Безбожник. Воинственный атеисташ. Губа, губа. Чагатаевка, губа. Секта секуларистов будет это. А, уьш хӀума хир бу хьуна 100%. Мазбахчан ден. Прошу в моём доме так не выражаться, лерится. Да, он по новостям интересно, хӀума дуй, цхьаммо чу тугӀи новостеш хӀума. Никто не хочет. Москва, юкъа Зеленский дӀакхойкхуш. На переговоры хьавола бах Кремле. Шаьш безопасность кхуьу хьавола хьакхайкхина. Вот про ПАСЕ ю шуна новость. В Госдуме пригрозили уголовной ответственностью за контакты с вот этой, с этой платформой российской, вот этой, платформы российских демократических сил. Где этот Ходорковский, Кутаев и компанию. В общем, россияне, пойманные на взаимодействии с этими участниками платформы российских демсил в ПАСЕ, могут стать соучастниками преступлений, за совершение которых последует строгая уголовная ответственность. Все фигуранты списка хорошо известны нашим правоохранительным органам, ну, короче, и так далее. Террористической, экстремистской направленности в целях, короче, деятельности. Песочные часы уже начали свой отсчёт до момента, когда их выдадут на родину. Предателей нигде не жалуют, написал Пискарёв. Цхьа депутат, цхьа хрупкость. Если Кутаев предатель России ву или хӀун ду, ца кхетар со. Вообще, хьайн предатель ву? Вернее, хьайн предатель вац. Или первая формулировка правильнее? Короче, царна юххехь хааверг вуй, он тоже, короче, идёт с ним как подельник. Вообще нельзя контактировать с ними. А Закаев быстро опередил это событие. Я, лошадь не моя. И ПАСЕ, вай ПАСЕ юкъадалан молт дешна цхьа хӀума дини хьайшун. Обычно церан жамаӀато азан дораш любое мероприятие хӀума дӀайолалуш, любое совещание еш, цхьана скайп чохь хуьлу иза или иштта цхьа собрание хӀума еш вайна. Цу чохь азан деш иштта. Короче, и движение хуьлура церан. Куьйгаш айдина ду. Руки тянут. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Иштта азан дина дӀабуьйлабала безаш хилла. ХӀокхунна дӀаяьккхийша, кхо яхана цхьа хӀума ю хӀокхунна, дӀаяьккхийша ислам. Аллахьан аса Ӏуьргваьллинарг ю хьуна гуш дерг. Аллахьа Ӏуьргина ю хьуна баьхьа. Цу Ӏуьргваьллина аса Аллахьан таӀӀан. ТаӀӀан аса Аллахьан Ӏуьргваьллинарг ву-кх со. Сразу жинаш меттахь ма дера. ИбрахӀим, хӀунда ца дика? И ма ду хӀокхара, мол кхайкхаш, мол кхайкхаш, жинаш метта ма долу хӀокху пришман догуш. ИбрахӀим, цу дика гайна хьуна, уху аьлла, как будто цу дегӀан санна цхьа хӀума дара цо. Шен цхьа хӀума егӀан санна, уху. Дика яра. Гоша, шу чу жин хаьна Ӏаш хилла, ас жин гучудаьккхина-кх шуна, къайлаха чохь Ӏаш ду. Ла а доьхуш Ӏаш жин ду-кх, представь де, мол кхайкхаш меттахделира. Шен дехкан наушникаш тӀе а йоьхна, микрофон йоьллина, Алла цана. Ду чай молуш Ӏаш цхьа сурт дац, гинера шиъ охьа. ХӀара кхеравелла цхьа жин ду, хача тӀадинар йохо, мол кхайкхаш, шен наб бозинча. Цунна реза вац иза. Шен балда тӀехь дӀатаьӀча, наб беш Ӏаш хилла ду хьакха. Хьоьца а яц цунна адамалла, иштта жима кхетам, раьсел, партия, хьалъе. Хачта дин моцун цо. Чу баьккан моц. Лен ца лийча, короче, Ӏамма. Да, чу баьккан моц, хачта дин моцун цо. Мича бу? Чу баьккхинарш. ЖамаӀат, да, комната. Мича бу? Со чу жин метта даьккхина, цхьа молла тхан. Цунна моттанчу тера ду барасан шу, яккха наушник шу аьлча, дӀатаьӀна наб беш Ӏаш волу цо ду. Бигинен цхьа сурт дац, бамби, евро доллари хи Ӏаш, ладугӀуш. ХӀара шен дӀатаьӀча, болтя наб кхечна. Ду молла кхайкхина, чу хьежош ву. Э, дӀа тӀера даьра. Кхеравелла шен, гӀач а динчу тера ду. Амма кхета ца Цхьа жин сем даллера. Аса сходу молла кхайкхинера чу оьккхуш. ХӀорш чу жин хаьна, Ӏаш хилла къайла, жин хилла кхайкха ладугӀу. Метта даьхнера. ДӀаяздеш долу жин дац. И времени де, цхьа йоккха наушник шу, хойшина Ӏаш ву-кх уьш. Гонданиг, новкъа отвлекаться вайча. Бамби, евро доллари сурт дац вай. Хи Ӏаш. Родину нужно слушать. Доккха ван ду, цхьаъ яьлла, таг ца йолу шуна юкъа. Дела да ца йолу шуна юкъа, цӀа таг. Эцу шу пайхамар бо педофилан, не, зударш даьхкина, сардамаш ду шуна, шуна догӀу. Проститутка шаьш ма дай долу. Игнатий муха Игнатий вац, Аллах велик бохуш. ЧӀогӀа цхьа решительный ву иза, варчал. Да, Игнатий, кхарал боьршал мегаш ву кхо, бакъдерг дийцича. Гиний он видео? Цхьаъ ган гира суна иза, вайшимма вуьйцург цхьаъ вац. Игнатий, стол тӀе ийцирий? Сан стол тӀе пӀелг бетташ, Аллах велик бохуш, стол тӀе пӀелг бетташ. Игнатий вуьйцу цхьа ваххен? ХӀа, цхьа можа иза. Ай, да, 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 можа тӀе яцир, яцир иза. ХӀун яра иза? Наркомовский 200 яц, и чу кхоьссина. Шен, ваххен ворона, ду спирт. Со айтра, со задний лур яцара до конца. Вообще, велха велхаш дац. Полностью, короче, до, при имаме Шемиле хилла волу вацара, гӀалгӀайца, кортка баьккхича, кхуза хьалагӀаьттинарг, иштта хьалагӀоттуш йогӀу дац. Заметьте, динеш и гӀаскхи мел дукха бу, ислам, мы приняли ислам бохуш, я приняла ислам. Вокхунаг, жимнаг. Оцу динал харишаш йой ма дац. Всё под страхом, ма ду иза, йо. До того кхерабелла, до того кхерийна, Ӏадийна цара уьш. И кхерабелла, и оьхуш бу-кх уьш, дац? И Ельцин, и Кара-Мурза бохуш, нервы сагӀана чо. Ельцин чӀогӀа порядочный вара бах, муха хеташ. Велла шавиг ву-кх порядочный. Пчёлы что-то подозревают, ца элира Винни-Пухас. Цуьнан ден гӀаскхий что-то подозревают, по-моему. Да. Гара тур долчу, эне нуьцкъ болчу, эне жоган тӀе хуьлуш. Вуьшта пошёл, а болу. Наравне дац, на равных долчу, хӀума яхаш, хьалха, шуьйра я хӀума. Дика ца кхийрара, шен, иштта ца кхийралуш, шо муха, Аллаху, боху. Ой, Аллаху, ой, Аллаху, жиш ду вай, Аллаху, дагор ду вай. Иде, тохал дӀаюкъу суна ин шу, Аллах, бала бол ма ю шу. Цхьа аят дойтуш, важа аннулировать деш, цхьаъ олуш, важа олуш. Это ж, валлахӀи, тӀе дӀаделла-кх ас цундела. Мел атта хуьлуш, Аллах, шефан тӀе дӀаделча. Это, хӀинца вообще шеф ва вац, мел пока хьо Ӏаш ву со. Это, хьан полностью дӀало-кх Аллахьан тӀера. Аллах вуьйцуш шу дуьйллой, дин дийца дилла, дин тӀера дӀало. Это, но адамал хьо йийца воллой, тӀаккха вуьйцу адамал лелор ю. Цу тӀера дӀадала йиш яц. Адамал тӀера хьо дӀа а делла, хьо расчеловечиться дича, хьо цхьаммо хьокхуш ца хуьлу. Адамал тӀера дӀа ца делла вай. Адамална тӀехь бух бало беза. Ӏуьйгги екош йолу. Доцу шу сказкаш доцуш. Аллаху бохий хӀун динчу. ТӀе молуш хилий пайхамар Аль-Буракъ тӀехь. Цу хенахь зудабераш даккхий хуьлуш хилий боху, шу и туьйранаш, и боьрш йоцу, уьш ца юьйцуш, адамалли тӀехь бух бала бо ша екош йолу Ӏуьйгги цунна. Шу шайн Ӏуьрг дола дан, я цу Ӏуьргачухула арадиттина дерг дуй шаьш, цунна бух бало цхьаллиг цхьаъ таг яц. Шу нехан туьйранаш тӀехь уггар дӀайуьллу хӀумаш яц цу дуьнен тӀехь. Церан тӀаьхье туьйранаш тӀехь Ӏаш ду шу. ХӀо дуьнен тӀехь уггар йоккха боьхалла лелийна, аморальный, самый кхин лехча карор йоцуш дӀаяьлла хӀума яц, цунна суннатехь ю шу. Шуна юкъахь цкъа таг яьлла йиш ма яц. Ямартло яа шуна мега, дуй баа, дуй къарба шуна мега, нехан зударшна тӀе кхийча шуна мега, бийшам болчу нах байа шуна мега. Шуьца хӀун аьлла гӀиллакх, шуьца хӀун аьлла адамал, шуьца хӀун аьлла юкъаметтиг лелор ю? Йо, кхин тӀе представь де, нах шайн зуда а йойтур яц шуьгара, эй! Шуьгара зуда ялош верг, шуьца зуда йохуш верг таг ца хета суна. 2 копейка мах бац шуьца юкъаметтиг лелош волчун. ДӀайолу хӀумаш грёбаный. Нехан наной аша буьйцу, нехан зударий, нехан зударий сий тӀе. Шайн доцуш долу сий дац, шайн дӀадаьлла, шайн дан ма дац, цундела шу неханаг дӀадаккха гӀерташ, неханаг обесценить дан гӀерташ, лелаш проституткаш ду шу. Шаьш полный дӀайолу хӀумаш, хотя вы сам себе это не признаёте, но вы глубоко в душе прекрасно понимаете, что вы полностью конченые, аморальные, бесхребетные, беспринципные ублюдки. Это, и шайн дагахь дерг аша ма-дарра нахе дӀадийцахьара, шу вообще цхьаьна дац, шуьгара вытягивать деш ду, стряхнуть деш, хетий, хьаяьлла, чохь дӀасатухуш, цӀоган кӀел муьйту уккалц тӀе тухуш, шуьга хьадуьйцуш ма дуй шу дагахь дерг. Шу мел дӀайолу хӀума шу дуьненна дӀагойтуш ду вай. Шу дин дуй, и мел йоккха дерьмо ю дӀагойтуш ду вай. Вай кхин хӀума деш ма дац. Леладе. Ну, хьо цу динехь ю бохуш, хьо нохчи, хьо цхьана метте хьокхар воций хаа ду кхунна хӀинца дуьйна. Хьо цу дин тӀехь мел ю, хьо цхьана ден таг хетар яц, хьо и дерьмо защищать еш, хьо лелаш мел ю. Я хета ца хета, я хета меттиг бац, я хетар яц. Вай дайш вайна тӀедиллина дац, нехан динаш защищать дай, дин тӀехула нах бай. И суна и ца хезна, шайна хезна, хьада цхьана тайпа дай, цхьана массо тайпанаш тӀелаьцна хила дезаш ду-кх и, ди Аллахьан педофилан лийна аьлла, нехан нах бай аьлла. Хьадийциш? Педофил, педофил ю аьлла, корта баккха беза аьлла, меттиг мичахь баьккхина дийцал? Шу цхьа а таг яц боху ас. Делан да яц, я шу пайхамар яц таг, я шу цхьа а асхьаб яц таг боху ас. Делан да яц, Делан да яц. Сайн дай шу хӀуманна тӀе а тойжа боху ас. Нохчашна уллехь йийца таг яц шу пайхамар, я шу цхьа а асхьаб, я шух цхьаьллиг цхьа а и къобал деш ялахь. ДӀаделла шуна. Чуьйсу ду шуна, хетий шу? Кхин ца ловзуьйту цунах. Шуьга кхиа, нохчийн къоман кхиъна йоӀ. Шу дармоедаш, шу виляющий, дуьйнаш ю, шу даьсса йолуш деш, шу юьйлалла, шу ублюдкаш, шайн йоӀ муха йохуьйтур ю? Шайн къамелан бало бух боцуш, цхьа таг йоцу хӀума яц. Туьйранаш тӀехь йолалле шу хача элиг, шен йоӀ муха шуьга хӀаллакьетий? Дела воккхур яхар яц, Дела мукъалахь. Суна карор ву гергарло таса нохчий. Это цхьа проблема. Суна са ма гатдеш, шайн са гатдеш, хӀинца цӀоган кӀел мира а бетташ. ХӀара дуьне мел ю до жуьгти санна шаьш лаьхкина ю, йоьлхуш лелар ю шу проституткаш. Бусалба нах, бусалба нах ца беза, шу хӀун аьлла езар ю, эй? Шу хӀун аьлла юьтур ю, цхьана къоман юкъахь аьллиш? Шу хӀун аьлла юьту еза шайн махкахь? А? Шу хӀун юьтуш лела шу, хьажа, цаьлгӀан чу еаниг? Ас хьалаьцча тӀем тӀехь са хуьлу-кх, ас безопасность. Шен хачий дола дан йиш йоцург, Стаг йоцу хӀума, нехан зудчун безопасность лела йоллара. Я тоьхна? Нехан махка а вогӀун, нехан боьрша нах а байъан, суна сан урамехь бай хила воллара, наложницаш болуш. Ша до урамехь, вай урамехь чӀогӀаниг вац, кхоъ ега, наложницаш йолуш. ХӀаъ. Хьо хӀу, сан урамехь ас ехийтар ю хьо? Дела воккхалора ехийтар яц. Нехан зударш тӀе а кхе, нехан зударий бан хьо урамехь хьан лелийтар ю? Петух грёбаный. Шу пайхамар а ма лелийтар яцара нохчаша шайн урамехь. Я тоьхна, шу пайхамар нохчий болчу хьан вогӀуш хьан веанехь, нохчаша дӀакъажина хир яра, цхьана бердах кхоьссина хир яра шу, дебил грёбаный. Я тоьхна, цхьана нохчичун чу вахана шу пайхамар лоӀекаш цуьнга яийта аьлла, иза кхоха ма йира беттар бара шу пайхамаран, и кхоьха баа балц. Нах йоцу хӀумаш. Шу вуьйцуш лела шу е. Петухи гу шу нохчий ма баха, нохчий мотт ма бийца. Я тоьхна, нохчий тайпанаш ма дийца, тукхамаш ма дийца, проституткаш. Шу цхьа нохчий яц. Шу цхьаллиг цхьаъ таг яц, нохчий мас бийца а ца буьйцу. Бра, жин мича дора, ФСБшный, яккха наушник шайга. И резко а чу тоьхна полностью, шайн йолу и воздух дӀатохатина массо а йолу. Иштта деш ма ца хуьлу иза. Не, иштта деш хилчи, юха кхета веза хьо, хьо просто кхета ца кхета юха. Нехан иштта ситуация яц цунах. Ну, оле, ша долу воздух массанхьа, ша йолу басийш, ша дӀа. Юха цул тӀаьхьа, короче, вай, Дела вакихьа, туда, сюда, аьлча. Кхин тӀе юха добить хӀо а дац. Уже виснага. И дурак хилла те, дурак хилла. Дурак хилла. Кстати, и Раус хилла ца Ӏаш, йина даар дац. Цхьанна Раус ду аьлла ду, и кхечанхьа цхьа кхин цӀе юй хаьий хьуна? Представь, я 12 миллионов дош ма дуй церан. Да, хир ду. Ду, 12 миллион дош ду, юха хӀора деша 12 миллион маьӀна ду. Цунах хӀун хуьлу кхета ма кхета, кхета. Калинвал, Калинвал Шатун аьлла хӀума дуй те церан? Калинвалах Шатун, Хьажа, распредвал, например, распредвал. Да, да, мел долу 12 миллион дош дац. И хӀора цхьана дашах и 12 миллионах дош дуй, иза хила йиш йолуш ду-кх церан. Кхетий? ХӀинца хьажал, 12 миллионах дош ду церан, оцу хӀора деша 12 миллион маьӀна ду. То есть оцу 12 миллионов дешик, как бы каждый дешан хьайн луург цу 12 миллионах иштта, хьайн луург аьлча Ӏеламчу наха, цу 12 миллион дешах цхьа дош, короче, цунна применить доккху. ХӀинца, например, Ӏаьржа даг хуьлу, хӀинца церан маттахь Ӏаьржа даг хуьлу. А Ӏелам саг ва, цунах кӀай даг дан йиш ю. Жёлтый, можа даг дан йиш ю, беттар даг дан йиш ю. Мохк даг дан йиш ю. Ну, со хӀинца аьчкаш кегош, самукъа долуш ма вуй. ХӀа, къаьхьа даг дан йиш ю цунах. Иштта 12 миллион мел долу дош дуй, и цу хӀуманна цо применить. Цунна дика хаа оцу моллина цо ша применить дийр ду-кх иза. А, цунна кера дӀа. Ну, хӀинца со воллуш ву хӀокху хьайна. Головка тӀебиллина ас. Цу головка цилиндров, шатун, распредвал, цепь ГРМ, ЕГР, аккумулятор, иштта дешнаш дуй те цу 12 миллионехь? Ду дера, ду дера. Оцу МК-ли мел йолу запчасть юй, цуьнца цхьаьна йохуш. Албурах, внутренний сгорание двигатель тӀехь ю те, муха хилла те двигатель. Цхьа энерги тӀехь хӀума еза, дӀайоьдуш хӀума юй, любой движущий хӀума яц, и энергия хила еза двигатель. И на каком энергии двигатель деш ю хаьа суна, Албурах. Сайга талур яри те, ваьхча, коленвал хӀума галлаьлла цуьнан, я распредвал, я впрыск, я хӀу цуьнан твёрдое топливо тӀехь ю, я жидкий тӀехь ю, я ток тӀехь ю, иштта хаа ма деза суна, Албурах тӀехь а сайна хаьа, дара ас нахе. Албурах тӀехь веанарг хилахь. Да, нохчий ма чӀогӀа Ӏехадина вай, Ӏехадина. Просто шу кхера а ца кхоьруш, иштта ойла лелаш дац. Шу мел чӀогӀа вай къам иштта Ӏехадина. Ӏехадина аьлча, хезна хӀума дуй, лохануть дина просто, лохануть. Ну, и признать дан, ша-шен признать дан хала ма дуй, бохург. Ну, и дан дезар дуй, машина. Лохудра яц натурально, вот, лохудра, муха ю лохотрон, иштта. И ша-шен дина, признать, уже ца дича ца долуш положение ма ю. Признать дан дезар ду-кх и. Ца дича волу. И нах хьайх бела буй бала Ӏаш вацахь. Эй, шу лохануть дина, цхьа кхеча баьхкина алц Ӏаш волуш бацахь. Просто шех лохудра ярна дац. Даже иза мел чӀогӀа цхьа хьалатвеш ву саг дац, Ӏалайла хьажа лохудра йина. Не просто шех мел волчунах. Цхьа мел хилла йолу жертваш, тхуна юкъахь мел тесна долу питана, короче, Ӏалайла, цхьа дика ойла йича дац. Хаза Ӏалайла эл мегаш дац бохуш. Цхьа Ӏели лай, цхьа хӀун аьллинарг, цхьа хуьлу цунах. Кхета, хӀинца хьан мотт хӀаллакбина дӀабохкуш бу, ахь цигахь ахь цхьа яӀни аьлла, я хӀуй, цхьа уффи-муффи аьлла, цхьа хренуффи аьлла, иштта арабскийниг аьлла дика ду. Ахьа иштта цецвалар Ӏалай-лай аьлла. Иза чӀогӀа боьха. Ширки, тагути, короче. Лохудрай. И Ӏалай-лай всё равно и эфирский цхьа аллилуйя дац, вот оцуьнца догӀуш ду иза. И аллилуйя. Вот каким-то образом, или это из древности идёт, по всей видимости. Либо это вай цхьа христианский традицеш белац, цхьа иштта аллилуйя ма ца олу вай цунах, Ӏалай-лай олу. ТӀаккха и Ӏай уьш доцучара, как раз таки цара эр ду иза. И хьуна Ӏалай-лай а олуш хезча дац, цу тӀера и Ӏа ца хиларе тера, аллеллей, аллелуйя. Типа того, короче. Ӏалай-лай бохуш дац. Дела ма вон хӀума яр Telegram, я прям и микрофон кнопкан тӀе гӀолла. Хьалаоькхуш сообщение ма вон йийр ю вообще. Ма йоккха гӀаьскхи труба лоьтту хӀаринаг дац. До того тупоголовый хӀума ю-кх. Просто хӀара хьалатина йолуш, кху чу-чу саг ваьлча иштта. Хьан микрофон тӀе таӀуш дӀайуьйш момента, нийса хьалайохуш йолу сообщение яц, цу тӀе пӀелг таӀа бо-кх. Оццу кепара Ӏовдал муха йийр ю хӀара хӀума? Я понимаю, йина иза юха. Йинчул тӀаьхьа цхьа ах шо даьлча, цхьа шо даьлча, уже нийса йина ца хиллера аьлла, переделать еш ма хуьлу иза со следующим обновлением. А вообще по барабану. Марш вола, Армагеддон. Марш вола, марш вола, Армагеддон. Маршалла хуьлда. Ну, вахархочо чӀогӀа элира: «Дела везийла Люцифер». Цундела дӀа ма ваьккхина аса и. Новкъа ца дайта. Не, иштта со стороны хезаш дац. ЧӀогӀа прикольная ситуация ю. Типа, да. А, вистал, вистал. Брат, соьга и персонаж чӀогӀа къоьлах вара. Цкъа пуч ца буттур со, ша ма-дарра прям в глаза дӀаолур со, шех тешахь, ца тешахь. Ну, правду говорил всегда. А другими словами, иштта. АллахӀ реза хуьйла, АллахӀан мостагӀа. Иштта хуьлу. ИбрахӀим, цхьа хаза аяташ дийши те ас хьоьга? А ца доьшу? Со хӀокху чу ца гайтало соьга, цхьа а хӀума трансляция ца ело соьга. О, любой хадис тӀелоцуш ду-кх. Сиццана сохранить динера номер, хӀинца хьавогӀу шуна со. Минуту. 7 минутехь сов, хьаста цхьаъ воккхуш. ДӀаса гуш вист хуьлуш, шу хьаъ эттина, наблокировать со. Бусалба дин. Юха верас тӀаккха тхо ваша вон хӀун аьлла, хьан ямаш бина. Хьо, ай, хӀун бац, со хьо ученый степень йолуш ву, хӀумаш дийца боху. Представь, де. Я, ча хьадийш дийца, хьо ученый ма вац. Короче, 7 минут балаболить дина, со заблокировать хан юьстах ваьлла, дикка кӀант хила бусалба хӀума. ДӀа хьалхаьчна, дӀаэр долуш ма ди, ма дара. Иштта бусалба ву йо. ХӀара воккха. Шу санна бусалба со любое время хилла шуна. Балаболить деш, да, со бусалба ву боху, со лелар вац. Иза бусалба дин ву, со хиллачи бусалба хуьлуьйтуш вац, цундела со вац боху. Просто шу нах яц боху ас, и ала, и шайна признать дан. И са бехк бац, и шу бехк бу шу нах ца хилар. Шаьш шайна и признать дина, да, действительно, со бусалба хилалуш вац аьлла, шу цхьа а стаг вац. ТӀаккха нахана тӀе ма тетта. Это шайн дацари, шайн доьналла ца хилари, яхь ца хилари, нахана до цхьа дермо ю. Шу цигахь хӀун кхоллуш ду? И къамел ду, и къамел ас санна дуьтур дац. Хьо шу цигахь хӀун кхоллуш ду ца хаьа суна? Шу хӀун нюхать еш ду? И шайн пайхамар педофил ву сан грёбаный дац, и къамелаш еш. Иза къамелан жоп дала дезар ду. Со заблокировать хьо юьтур, ас хьо юьтур яц, хетий, Дела воккхур юьтур. Я досаг дуй нахана де. И аш дуьйцур дац. Хетий, и хӀу цӀог дайр ду, бля. ХӀу кхоллуш. Цу дермо чуьра аьлча хьадийш ма дара дӀадеш вай. Цхьаъ кхоллуш, цхьаъ деш, цхьаъ наркоман, алкоголик бохуш. И шайн боьрша доцу, и пидорастический къамелаш ца еш, бля. Цхьаъ стаг хӀунда ца йолу шуна юкъахь? Ден докъа тӀе шу йогӀуш. Это. Нахана, бля, и цӀераш тохуш юьйлийла йош вац. Ну, аша дукха-м дийр дац и къамелаш, Дала мукъалахь дийр дац, аса шуна дош ло-кх шуна. Шу нах йоцу хӀума, бля, шу тӀап а йойр ю шуна, цӀа ца хилча шуна дӀайойр ю шу, я шайн цӀоган тӀехь, бля, ровно смирно Ӏаттийр ю шу. Едица светло герго дӀахар доккхар, хьо кефирш дегам ца хар до, аша пидораш цхьаммо. Это, иза ялх аято пайхамар хьадисо бохург ду, кефирш дерг хадайша. Это, соьца дерг хадо, чӀогӀа кӀентий хуьлу шу. Суна-м нахрен оьшуш дац шу гергарло, шу дерг вообще. Это шу яхь, юьхь яла, шу бакъдерг дийца нах хир ду, шу царна лелочула, сайн къоьцал йолчу Ӏаттар волу суна. Лело хьакъ долчаьрца лело деза гергарло, гӀиллакх гӀуллакх. Хьан Делан аьтту болчу иштта дийшийша вайна 86-я сура, 6-й и 7-й аят. 86-я сура, 6-й аят. 6-й и 7-й. Сейчас. Можно даже с 5-го начать. Пусть посмотрит человек, из чего он создан. 6-й аят. Он создан из изливающейся жидкости. 7-й аят. Которая выходит между чреслами и грудными костями. Эльмир Кулиев, Кулиев. Касирина гела этот, немножко от себя этому добавил. А, Касир ты говоришь? Да, да. Давай. 25-го тоже начнём. Ибн Касир, пусть посмотрит человек, из чего он создан. Аллах обращает внимание человека на хрупкость вещества, из которого он был создан. В этом аяте Аллах наставляет человека на признание потустороннего мира, ибо кто способен положить начало, тот способен повторить это тем же способом. Как сказал Аллах в другом месте Корана, Он тот, кто создаёт творение в первый раз, а затем воссоздаёт их. Сделать это для Него ещё легче. Так, 6-й аят, Ибн Касир. Он создан из изливающейся жидкости, то есть из извергаемой мужской и женской семенной жидкости, от которых с позволения Аллаха рождается ребёнок. 7-й аят, Ибн Касир. Который выходит между чреслами и грудными костями, то есть из поясницы мужчины и грудной клетки женщины. Ибн Аббас истолковал: ребёнок рождается только из соединения жёлтой и железообразной жидкостей, изливающихся из мужской поясницы и женской груди. Муджахид пояснил: чресло — это часть тела между плечами и грудью. Катада сказал: между его поясницей и горлом. Муджахид, Катада, между. То есть полный анатомический бред идёт. Ну да, да. Чресло хӀун ю, суна-м ца, кресло боху, чресло, ца, и хӀун ю? И этот, и древнерусский, и десница, и чресло, и хӀуманаш чукхуьйсуш, да? Суна креслош боху мотт, между креслами и мужчиной, да. Суна-м ца, хӀун ю чресло? Юкъе до, вот юкъе цхьа там поясница, бедро, цхьа, короче. И шари чресло цхьаъ хӀума дац? Вот Касир же раскрывает, что такое чресло. Это вот то, что расположено между поясницей и грудью. Раньше медицина, которая, вот эта медицинская информация дошла до Мухаммада или до тех этих людей, тогда ещё медицина точно не знала, видимо, да? Как на самом деле, как там. Вот это вот то, что вот в этих аятах написано, это в точном соответствии с пониманием и с утверждениями Галена. Гиппократ, хьалха хилларг вуй. Это за 1000 с лишним лет до рождения Мухаммада. Мила бехк ма бе, 1000 лет-м, да, чресло хӀун ю хууш, 90% нахера боцу хаьа суна, со цхьана чу ваьлла хьажа ца Ӏаш, хӀун бохург ду. Маршалла ду массаьрга, дӀаделлал а тӀаккха. ХӀун ду цӀа гӀовтан? Лелла, маршалла, маршалла. Лела, хӀокху Къуръан чохь чресло юьйцуш, цхьа зударий, бераш, цхьа. Лела, ца суна, аба, хӀара дерьмо муха йийца еза? ХӀара дерьмо йийцча со буьйху хӀума хуьлу, ну, хӀара дерьмо буьйху ю ала, цхьа а таг ца волу кхарна юкъара. Вообще, полный бред, и муха яц, поясница вырабатывать еш ю боху семенной жидкость, когда на самом деле в малом тазу вырабатывается семенная жидкость. Потом смешивается она с секретом простаты и уже выбрасывается наружу. Процесс таким образом происходит. А кхузахь а цхьана пендарш долчча. Короче, поясничный отдел, ниже груди, ниже грудной клетки, короче говоря, эццехь цхьана. Йолуш ю кху между рёбрами и позвоночником, аьлла ду-кх цига. Кресло тӀе охьахиъча. Креслош тӀехь йолуш хили. Дош хӀун ду, суна-м ца хаьа, честно ю, хӀун элира, честно. Суна-м ца хаьа, дош вообще хӀун бохург ду. Аса 90% юкъера ву со, ас сразу. Десница, десница хӀун ду хаьа хьуна, десница? Десницам уже Ӏамна кху чуьра дийцина, уже дайша суна, хӀунда аьлча хӀу ду. Короче говоря, заблуждение Галена было в том, что он думал, что вот семенная жидкость, она происходит из позвоночной жидкости, ликвор дуй, вот та жидкость, которая в позвоночнике, шен цхьа вскрытие йича цигахь хӀинца и позвоночник ша надрезать йича оцу чухула цхьаъ араелча, и семенной жидкость ю моттинехь, иштта цхьа ошибка йина-кх цо. И вот эту ошибку они сюда добавили, скопировали. И семенной жидкость ю моьттуш. А там на самом деле в позвоночнике ликвор ю цига. Падающая звезда бу цигахь, клянусь падающей звездой бохуш. Представь, Дела ву боху кхара дуьйнаш дууш. Просто ойла еш, Аллах дуьйнаш дууш ву-кх. И хӀун къамел ю, клянусь, дуьйнаш хӀун дан даа дезаш ду? Юха ша долу дуьйнаш деана ваьлча, не верьте тем, кто клянётся, боху, цу тӀехула тӀе дӀа а даьлла. Представь, деш. Ша шера клянусь Аллахом, клянусь падающей звездой, клянусь хӀун аьлла, дуьйнаш деана, вала ма ваьлла, юха тӀаьхьа не верьте клятвам, хӀун аьлла, не верьте тем, кто клянётся. ХӀара ша ву просто, хӀара пхоьхьун пайхамар ву Аллахе дуьйнаш дучуьра. Уьш бу къарбеш, открыто. Ва собар де, хӀинца кхуза дуй ца беара, эмкалш царна лур, дӀа ма йилла. Ха, сайна иштта выгодно хӀума ю, дагадеш, иштта къарбой дуй аьлла. Представь, деш. ТӀаккха хӀинца бусалба стаг дуй биъча, цунах хӀун аьлла тешар ву? Ну ладно, первый раз чекхдер ду цунна иза, теша а теша цунах. Цо подвести вогӀу цо. Ну, хьо второй раз уже хьо цунах тешар ма вац. Муха дальше, кху муха Ӏан волу иза? Вообще ему не будешь ни во что, ни вообще ни одному слову ему верить. Со Бармац олчан дуьхьал цец мо ала, бусалба стаг дошох тешаш верг стаг вац олу. Действительно. Вообще, хӀун аьлла? ХӀинца тӀаьхьакхиъна-кх со. Вообще тешаш мегаш дац цунах. Представь, де? И гӀазкхи бац, царах тешаш ца мега, даже церан документах тешаш ца мега. Чувствуешь разницу? Дера бу бахьа, Альберт. Договор, подписанный с Россией, не стоит той бумаги, на которой он написан. Дера бу буй? Дела, бух чӀогӀа бу. Ас миллион пример ялор яра ас уьш до того тера хилар. Миллион. Иванни, Ихванни, ши ваша ву. Ну, и чресла, и движение, они же как чудо преподносят. Вот там было же написано, как это всё туда-сюда, ребёнок рождается, там. Научные чудеса. Конечно, это как раз-таки вот и разоблачение этих чудес. И церан хӀунда яздина ю хьайна, Альберт? Это вот в то время, вот во времена Галена, там были разные, короче говоря, вот эти знахари медицинах. Многие из них думали, что вообще семенная жидкость из почек выходит, потому что они ещё вскрытие йича адам дича, вот увидели вот эти протоки, лоханки у царях, которые от почек идут в мочевой пузырь, и дальше уже по мочевыводящим путям всё это наружу выходит. Вот. И заблуждение хилла церан. Кхин детально изучить ца елуш. Поэтому они вот там заблуждались. И вот это заблуждение, оно вот тут отображается. Да, это не что иное, как просто копирование той информации, которая у них на тот момент была доступна. ХӀинца хӀун вопрос ду, хан? Цу хенахь Ӏаш болу нах буй? Царна и хӀинца и знахарш ца, и тӀаьхьа хӀума дуй, царна хууш ма хилий, вот, в смысле, вот откуда семенная жидкость, всё такое. И потом появляется Коран. И там это написано. У этих людей не возникло вопросов? Вот хӀун хӀинца хууш ма дара, я чу-чу яздинарг. Цхьа иштта хаттар, цхьа иштта хӀума ца хилла те церан? Зачем вы эту книжку преподносите как от Аллаха, если мы это уже знали от людей, медиков? В то время почему? Среди бедуинов ноу-хау ма хилла. Среди людей, которые жили в этих песках, ни черта не знали, цхьа Ну, цхьа путешественник, цхьа путешественник велла, цхьа дӀайса, цхьа ца хуьлу. Цхьа тӀах аьлла, цхьа дӀайса лелаш ца хуьлу. Цхьанна мукъане хууш хила ма дезара, что было уже это. Сомнение хӀун ю хаьий хьуна, ЗегӀо? Просто страхом, дац, страхом тӀелацийтина нахе. Кхера беш, дац, тӀе ца лацахь, корта бохкур бу бохуш. Иштта тӀелацийтина хӀума ду. Единственный путь — меч, меч и такия, наиб, наиб. Вайна меч царна гӀуллакх ца хилча, наиб йина, такия йина вай. А потом следующее поколение уже вопросов не задаёт. То ша ца аьлла, лучший мой удел, это который я получил под тенью своего копья. Да, тхо дайшла бусалба, тхо бусалба, балтахьа, будбелла. Бях было, что уже Албурах, я ушел, юкъара вуьйшал. Буто хьай спокойно, хьай Албурах кхахка. Нервничать ца еш, хьай спокойно Албурах кхахка. Если бы в Коране не было бы написано, что ребёнок рождается, то мы этого и не знали бы до сих пор. Стопроцентно. Коран без дар окъера пайхамар хӀун боху хаьий шуна, ребёнок муха рождаться до. 200-й хьадис ду шуна, Сахих Муслим или Бухари, не помню, чу долу, хьовса. Семенная жидкость мужчины густая и белая, бо, представь, хуьйцуш ваьлла пайхамар. А семенная жидкость женщины жёлтая и жидкая. Какая из них опередит другую, на того и будет похож ребёнок. Маша Аллах, уролог ю, дебил, тӀе. Представь, де хуьйцуш ваьлла. Да, хьо массане жидкость гина хилла, хьожуш хилча. Дукхара, хьайна хӀуш. ХӀокхунна шохло до, ша до лазарш тӀе бух тешаш хӀиттош. Это поддон йолуьйтуш, короче, шен де до бохуш. Иза ду моттаргӀ нехан чохь. Дебил грёбаный. Опередить. Хьо гонкаш ю цигахь еш еш. Опередить другую, на того будет. Дебил ю шу пайхамар. Вот, представь, де и цу чу яздалли, иштта хьоьжуш, изучать дина цо и. Да, чиркх лаьцна Ӏаш хилла, массанхьа смотрящий хуьлу. Маршалла ду шуьга, вахимайшка. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллах. Буто, и жовтӀичун тӀе даьлча, уже антибиотикаш езий ца хаьа шуна, догӀун царна, скорее всего. Бух тас хӀотто деза, ламаз деш. То есть, дийца буду. Жёлтая, прозрачная, ну и жидкая. Может, и ца хаьа волуш, да, хилла дац, дела, и ца хаьа волуш хилла дац, любой хаттар дац, шей там бред дӀаюьйцуш хилла цара, лишь бы ответить. Марша вогӀийла, ламазо. Кхин бред дац хьуна иза. Цу хенахь, цу векехь хилла йолу понимание ма ю. Дело в том, что понимание хилла ма яц, шен что вижу, то и говорю, ма хилла церан. Цхьа хууш хӀума хилла ма дац иза. Хьуна уже Иза хьал тӀедаьлча, иза уже цхьа лазар кхетта, иза зуда дуй, лучше лечить и не подходить ма ду цигахь, дуй, хӀорш уже гонкаш устраивать дагахь бу. Ламанхо, хьажа, ахь цаьрга аьллачийнахь, и хадийш, и хӀуманаш, и йийцинчехь. Ну, ай, эцу хенахь ма дара, эцу хенахь иштта ма дара, хӀинца иштта ма дац. Вай цундела хӀинца иштта дац, хӀинца кхин нах бу Ӏаш, хӀинца кхетта нах, хӀинца более образованный бу. Шайн нах Ӏадда а бите образованныйнаш, шайн дин чу бохуш боцуш, Ӏадда а бите, цаьрга корта баккха а ца гӀерташ, шайн дин лелош Ӏадда эш шайна уьш дукха дезахь. И кхинаш чу текхо. Хьо опасный ву, ва, Джак, хьо опасный ву. Хьо цигара юхавогӀуш верг ву, кхетий хьо? А хӀокху дӀахьовсийна нах бу циге. А хьо циге ваха а вахана, юхавогӀуш, дуьхьал мел кхаьччинга, хьайна цигахь гинарг дац, и дуьйцуш дона, нах дуккха бохуш, и новкъара бохуш, юхавогӀуш верг ву хьо, цундела ву хьо опасный. Хьо тӀаьхьа валаре хӀума а ма дацара. А хӀун до? Шу стенга догӀуш ду шу? Цига ма волуш шу, цигахь хилла шуна, ца лар хӀума дац шуна, со юхавогӀуш ву шуна бохуш, хабар дуьйцуш верг. Цундела и ду и шен дерриге сан бохург. И головка цундела боккхуш ма бу цу дин чуьра ара волчу. И хӀокху просто ца оуш цхьа а таг яц кхин ала. Шаьш и дин тӀеоьцу до, цхьа реклама еш, и проституци шаьш лелочу нах. И тӀеоьцуш ду бохучаьрга ца олу, хьажал, бун чуьра ара волуш головка боккхуш бу олу. Ца олу. Цундела боккхуш бу и цу чуьра араваьлларг опасный ву цу динан. Цундела головка хьабоккху, озабой. Ну, просто уьш цхьа а таг яц кхин, иштта до оха аьлла, иштта дан дезаш ду аьлла, цхьа а таг яц. Иза мел ву, бо доккха баьккха долчу надан, и тур дуй, и тур кефираш таӀӀина цхьа метта доьллан хан. И головка хьабоккхуш лелош дерг дуй, хьалдаьккхина, хьала, иза цхьана метта доьллан хан. Цундела ца баьхьа ши дийца. Инзар кхечу динехь болу нахе, я цхьана хӀуманах сатийсаш болу нахе, и нах бац. Уьш вообще, уьш опасный ма бац. Да, чё, ну, они просто мимо проходят, и всё, церан бала бац цу динца, и бадар дийча, да, шайн гӀуллакх занятый бу уьш, да, шайн динца, шайн дин ца хиларца, шайн хӀуманца занятый бу уьш. А хьо эцу непосредственно чохь хила а хила, и шайн эгий, и гӀурт гагина, кхета а кхетта, короче, ага, я тут дальше не пойду, а юхавирзина хьо. Вот это уже угроза. Кхиниш, короче, кхечаьрга дуьйцур ду ахь иза. Кхин юхабоьрзур бу уьш. Там ма доьду иза заразиться а ду кхечара, да, инзаре опасно хӀума ду и царна. Дера цара, ламанхо, цара шаьш арабохуш бу-кх уьш. Хьажал, сан гергарчаьрга телефон йиттина, сан гергарчаьрга телефон тоьхначул тӀаьхьа, сан бегге сан семья чуьра арабевлла шуна. Сан кӀентарш ара а баьлла, короче, шайн ден мере бохуьйтур бу суна тӀекхоьллинарш бохуш. Дац, до того дӀа Ӏер баьлла сан бераш, сан ши кӀант. Суна тӀекхевдинчунна шаьш тӀаьхьа де дийр ма ду. Кхин и бусулба дин лелор дац шаьш аьлла. А ас хӀинццалц Ӏад битинера уьш сан гергарчаьрга телефон тоххалц, цаьрга хӀума а ца олуш, ламазаш деш бара уьш. Ас сан гергарчаьрга телефон тоьхначул тӀаьхьа, сан вешо соьга телефон тоьхча, церан уьш телефон йисташ бара, ша иштта, иштта элира, давай цхьаьна кхетаве аьллачу хенахь. Чаккхарма дӀа а еана, кхин ответ ца луш. Короче, кхин тоха а ца тухуш, шайна дӀатоха а ца елли, блокировать дина, короче. Номер тӀе дӀатохалуш яц. Иштта сан семья полностью араелла из-за ихних угроз. Цара шаьш деш ма ду уьш. ЦӀена бакъ ду кхунна. Это. А, просто хӀара хӀун ду дан аьлча, хьо е еза, хьо мичахь ю, тхо дӀайохуш, и оха головкаш боху, и хьо дукха лелийтар яц, и тӀаккха вообще дог ма де тӀе. Хьо да, хьо кхера а вина, хьо охьа а таӀийна, хьо тӀедилла. Да, нохчичуьнга аша иштта дин тӀеоьцур ма дац. И дукха шу хромой Тибур бо, мудак ву, тхо дайшти, цӀоканаш ма яхара заживо, и тӀе ца лоцуш. ХӀара шу дерьмо и, дерьмо вонючий. Дин ма яхара шу, брат вуй хромой Тимур, шу бусалба ваша цо. Писари TikTok хула, жин яхара. ТӀаф, лагӀар. Движение ма ца лаца. Интернет дӀахедар вай. Аша цхьаммо дӀайийра. Ас муха да, со шега. Со латинитан хьан юха вогӀу аьлла, ас Ӏадитина, аш, короче, вырубить хилира. Да, суна ма, юха-юха чу вуьйш хьийза. Ца телефон дӀайина, ца хьуьй, догӀанаш дарула вогӀучу мел, И дӀайина гуш ца хуьлу цу чохь, хуьлу уже. Ца хуьлу, возможно, сан хӀинца телефон, ну, обычно иштта латта а йитина ваийлча. Экран, ну, ша отключиться как бы дан ма ца дой цунна, TikTok чохь иштта хилча. Вроде ас иштта йитинера иза, но он вырубил, или кто-то вырубил, или не знаю. Ибра, Алла, висту. А, со хӀун ала, и суна дагадогӀуш, и ветеран хабар дийца, тӀамо веллани я, раса, дӀаелира. Всё, юкъа, хӀу чохь. Когда обсуждать йо, да, он делал, говорю, точно хӀу, там не надо, Ибра, эца канал чохь видео йолаш чукхоьссина, и хӀотте экран тӀе нахана, и мугӀа те хӀума. И Аллахе шел лаьцна, и Ӏуьйг, эца кабе. Цу чу цхьа хӀума хьоькхуш ву кхин накъост. И чу хьаьжчун цхьа хьатохийта цхьа ю те, героин, кокаин, и цхьа раствор ю моьтту. И канал дац и? Вай, Василий Васильевич, экран тӀехь. И чохь йолу чукхоьссина, второй, третий, снизу вверх, цхьа публикация ю, йолу. А, цунна Аллахе чу и хӀу дӀайоккхуш ца, со. Ну, суна цхьаьна просто дагадеара, суна дела, кокс, цхьа дӀаса растворш, цхьа хаза хьатухуш, цхьа хӀума хьокхуш ву-кх, чу хьаьжжиг вац ша, ялсамане кхаьчча санна хетий, цхьа тамашийна ощущенеш ярий со бохуш ма хуьлу цига вон. Ощущенеш муха олу, шун ша йолу психотропный, кокс, масом, и тӀеетташ йолу, и жайги, го баьккхина, и цхьа прискаш хиш гиний шун цига цхьа. Шу полный год шуьгара копейка хьа шу юхадаккха дог даийта. Цхьа движение яккха ма еза цигахь. ТӀаккха шуна яа ваш йолу яа хӀума хӀу туа а ца хаьа цигахь, шуна луш долу хих хӀу туа а ца хаьа. Вай Рамзан Ахматович вац академик. Цунна охранехь волу кӀант дийцарх соьга. Цхьа къовсаш кхетча, реально, руководство ю бохуш, шантропа къовсаш кхетта, Ӏаш, Ӏаш. Ала, короче, иштта. Забрена цара охьадиллина ши жимчуьра, иштта кхин ма маллани. Иштта цхьа аз, короче, цхьана дисина хи хьа а эцна, дӀамелла ша. Цхьана кӀирнах велла ша баха, цо наб ца кхеташ. Ӏонкар хӀоьттичи, бертал хӀоьттичи, хӀуъ дичи. Это, цигахь шу хьажа ца дохуш, шуна цу чу хӀу туьйса, да, тамашийна ощущенеш яра, кхечу кепара. Шен доппо хьа а кхетий дац. Аш цхьа а хӀума лелош боцуш, вообще хуьлу ша, бусалба бу шаьш бохуш. Гуттар чӀагӀбан лелаш, рассоли, короче, хьатухуш йолу цхьа хӀума. Это, охренеть ма до цигахь мозгу. Ва ма хаза ду кхузахь. Ва ма хаза меттиг яра и. Ва юха а воду, дог даьлча, иштта хӀумма леладо цигахь. 56 миллиардах цхьа миллиард цу гӀуллакхана доьхкича, шу юхадогӀур ма ду, кхин а 56 дохуш. Иштта, короче, лохануть деш ду шу. ДӀа жимма самадовла, коьрта чохь дӀа жимма ойла е. Альбурах тӀехь ву, Рамштайн вац те кху чохь, Сенцов. Хьатесна? Ицца канал, ицца, баде, дӀатуьйчу тӀе, да.